gente por aquí que estemos más. Y ya me he dado cuenta que era la Guardia Civil, digo, pues. Arriba, venga, abre puerta. Abriendo puerta, ya está. Venga, vamos para arriba. Cuidado. Ahí. Cierra puerta. Coge el perro. No, puerta cerrada. Está saliendo. Está saliendo. Venga, sale uno, ¿eh? Cerrada puerta. ¿Listo? Sí, mientras sube y demás. Ahí está.